tu es. Je l'ai tué de mes propres mains. Oui, de mort féconde et plantureuse. C'était la nuit. Nous rampâmes parmi les cannes à sucre. Les coutelards riaient aux étoiles et on se moquait des étoiles. Les cannes à sucre nous balafraient le visage sur le ruisseau de larmes vertes. Nous rampâmes coutelard au poing. Mon cœur, tu ne me délivreras pas de mes souvenirs. C'était un soir de novembre, et subitement des clameurs éclairèrent le silence. Nous avions bondi, nous les esclaves, nous le fumier, nous les bêtes aux sabots de patience. Nous courions comme des forcenés, les coups de feu éclatèrent. Nous frappions, la sueur et le sang nous faisaient une fraîcheur. Nous frappions parmi les cris et les cris devinrent plus stridents et une grande clameur s'éleva à l'est. C'était les communs qui brûlaient et la flamme flaqua tous sur nos joues. Alors ce fut l'assaut donné à la maison du maître. On tirait des fenêtres. Nous forçâmes les portes. La chambre du maître était grande ouverte. La chambre du maître était brillamment éclairée. Et le maître était là. Très calme. Les nôtres s'arrêtèrent. C'était le maître. J'entrai. C'est toi, me dit-il. Très calme. C'était moi. C'était bien moi. Lui disais-je, le bon esclave, le fidèle esclave, l'esclave esclave. Et soudain ses yeux furent deux ravets apeurés les jours de pluie. Je frappais, le sang gicla. C'est le seul baptême dont je me souvienne aujourd'hui.